Las broncas de cornudos en casa. Aprobada la incursión piscinera en la atalaya de la piscina. Se levanta la sesión. ¿Y el punto 2? Ay, no, que estoy muy cansado. Un momento. Que no se mueva nadie. ¿Antonio? Así, es verdad. Todos en pie. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros.